Sané mangkin titiang malih matur puniki ring titiang duwé anak alit. Mauda Dék, Wayan Bagong, jani magenah sekan ini. Mana ini? Oh, kena bong payas gedé. Mungkin mau silur malih. Mungkin, Wayan. Yan, punya punapi, artinya pun wau sampun kapidartayang, kabaosang, niki, Wayan, sareng Dék, sampun pada cumpu, jagi nyikiang rasa kayun, dasar kayun kena, sida lantas nincapang dané madan grihasta asrama. Dék, Wayan suba seken dané bayu. Wow. Sing ada, sing ada, mangdané madan ulat kara, sing ada paksa. Yo, sampai puas. Nah, suba kéto, ya, dibagi pengenah, yo, pada dulu, terus, yang mendoakan, restui. Mudah-mudahan perjalanan Kadék, ada Wayan, domen, baiknya. Kita suksma pisan puniki sampun ngicénin pamargi. Ring puniki anak alit maka kekalih, gumanti nugtugang di sajeroning kauripanipun. Gumanti titiang jagi ngiring irika ring jagat das, biakan ngiring titiang ngaturang ayah irika. Ngiring. Pajalan puniki sing puniki. Biar pesan tu. Mula puniki ring pemirsa sami sepisanan titiang. Titiang, titiang alit, titiang boya ja nyen. Tuan puniki titiang mamargi pengalaman punika sami kalian titiang. Tane raga jani suba madan majangkepan makurenan. Sajeroning perkawinan, adane makurenan, iraga pasti ada permasalahan karena iraga mula ngae masalah. Ini yang bikin. Jadi ya, karena iraga suba siap kalau bermasalah, dini harus bisa. Mungkin carane panggigisan masalah banyak luung. Satu, ngajak dua, ngajak masalah, ngajak kurenan. Yang kedua, di keluarga. Oh, malih, nanti malih keluarga besar. Ya, harus saling maklumi, saling mengerti, saling mengisi. Ya, lu harmonis di dalam istilah. 26, nggih. Nggih. Tangkil mriki, maksudnya aja ring panglingsir titiang niki. Patut sakadi baos nika titiang ngetut uri pian pajalan pianak titiang. Niki mangda wikan I Made Sutirna. Taler ipun madué pikarsa sampun, napi astané, ngiket asih sinika. Saling cinta mencintai, sakadi atur wau tan wénten istilah, napi astané, saling paksaan. Nika mawinan titiang ngetut, titiang madué pianak, sampun masadu ajeng ring panglingsir niki sampun anemu gelang sakadi. Pulah palih pamargi, nika mawinan titiang rahina mangkin nedunang panglingsir titiang niki sakadi angga gunung sareng sami. Taler palungguh titiang, titiang nunas doa restu, taler nunas upasaksi. Ditepang mangkin titiang nénten uning matur malih. Punika. Raga ulian didian. Ulian didian suba kéto ajak dua, suba kéto rerama bin telu. Dua ajak ketambah telu, banyak banjar kuda nika banjar wau punika. Déréng menyesuaikan diri punika, gitu. Punika sané abot. Titiang wanti-wanti dengan dinamika zaman mangkin puniki. Yén tiang aturang tren cerai nika kan iwang, gitu. Akibat medsos nika makueh, gitu. Kejadian-kejadian nika. Padahal medsos nika nak dunia maya nika tan ngenah nika bisa percaya, no, bisa makada biut percaya, no, makada biut, gitu. Nika lah antisipasi maksudnya. Tetapi untuk antisipasi ke depan, gitu. Merubah perilaku, merubah kebiasaan. Nika yang terpenting sebenarnya santukan yén mau Kurenan nika kan napi sané beban nika nambah. Dereng di keluarga, keluarga kecil, jak dua niki, dereng di lingkungan keluarga besar, nika bebannya pasti nambah. Kosnya masih gedé, biaya gedé, kan. Dereng nguék nika kan. Nika ané ageng sebenarnya. Nah, sakadi atur jero sané wau punika, titiang kan guru pengalaman, sareng jero nak pengalaman pun ngalamin malunan pun napi aboté. Kebahagiaan nika ten cara dugas matunang. Yén ampun tua ten cara dugas matunang. Dugas matunang nika nak égar kan baya ija kena payu. Tapi sada dan entah ija tekan gitu. Paling yén ampun tua terukur. Nah, nika pengalaman sané aturan titiang nika pengalaman. Penampian. Nah, sané mangkin amun nika dumun pabekal titiang, yén akal brana katan presiden, nika Sang Hyang Tutut, artiné éngkén anggon, artiné filter to éngkén ngidang anggon, éngkén sing ngidang anggon. Yén tutur tiangé asané beneh onyang nika kita. Yén ngidang onyang anggon. Nah, nika yang terpenting dalam kehidupan berumah tangga, gitu. Karena mangkin niki tantangan di zaman-zaman mangkin niki rumah tangga nika abot berat, gitu. Napi antuk kita. Maka kalih saling napi asané, yén bahasané komunikasi becik sareng suami istri, sampun kénten koordinasi sareng keluarga. Nika nak gampang diucapkan, tapi melakukan nika memang. Menjaga keharmonisan nika kan gampang mengucapkan. Sehari-hari berereng bulan nika belum tentu keharmonisan nika terjaga nika. Nika punapi antuk antisipasi hal-hal nika di rumah tangga. Antukan jagat sakadi atur titiang wau puniki matiosan ring dulu. Tantangan sosial nika yén dumun kidik mangkin masuéh kéto. Nika perbedaan dereng tantangan ekonomi, napi malih di perkotaan nika ekonomi kok pasti nika tantangannya berat. Harus punya istilahnya sumber pendapatan nika wajib sifatnya kita. Inggih, titiang nénten malih mawali bebaosan, riantukan niki sampun ngincap bebaosan ring rahina mangkin niki kawastanin Amit Pinet. Inggih niki titiang nglantur niki, riantukan sampun kaantenin niki, ampun kaantenin niki, ampun ngagem pisan maka kalih pastika sampun saking manah rahayu, saking tresnan pun maka kalih, dumunto sing rahina mangkin ipun sepakat jaga nglanturang ka Geasta. Nah, dadosné titiang nénten panjang lebar, jenar antuk titiang mangkin jagi ngamargiang ayah-ayahan, riantukan sami sampun sumuyub minawati tujuan Ida Dané sareng tujuan titiang pateh niki. Ngetohin niki dampati maka kalih puniki dan mamargi rahayu. Dadosné saking titiang secara adat sampun ngomong ke sareng titiang, wantah sapunika, tiang ring dampati selamat. Nggih, menika menika taler ring mertua Warang, selamat sampun madué mantu. Kémaon niki sari alit ya niki. Nggih. Kadi kénten ulukan ya, Bos. Sampun akéh kodar, sareng panglingsir, panglingsir dari Indonesia, yang adat, sampun ngelepas. Titiang pinaka pangayah ring kedinasan Banjar Lindi. Tiang jagi ngelepas Gita Wulandari, kawit rahina mangkin, mulai dité 31 Mei 2026. Punika taler tiang nunas ring kedinasan Banjar Kedes Tawang, Bulan Bos, mangda nampénin di Bos. Napi indik kabénjangan, indik kita, buat kita, kawan di Bos. Malih di Bos, disampun pun parikama riki, titiang jagi nyerahang surat keterangan pindah sareng surat keterangan belum pernah kawin. Kemarin dalam cit puniki, kesampaian puniki antuk kareng, kareng ini, kalau ring manusan sampun, ada jangka puniki, tiang malih pisan, matur, tiang ring pamiarsa sareng sami, ring galah becik puniki, 31 Mei 2026 sah puniki wargi luih titiang lima, tiang tunas, ngelah titiang ring Ida Banjar Kuda Sekawan. Sida mamargi sakadi patut, sida rahayu, sida kirang langkung puniki. Inggih, suksma niki, riantukan kami manggala adat sampun ini, minakadi pamargin pesta niki, dumugi dampati makakalih. Inggih, suksma. Kedangan kekiraan itu, bukan. Tear me from it. Fears were manifold. Terraform it. I was an embryo. It might be a little while, but maybe we'll realign soon. Made to resign, but find me a little time to. Half euphoric, fixing the ratios. Teleport me, I've been pushing the envelope. All ironic, given the way she's so. You're iconic, given the way you flow. It might be a little while, but maybe we'll realign soon. Made to resign, but find me a little time to. Find me a little time, call me out. Stay platonic. I'll find a chaperone. Wait around, forget mnemonics. I'll regret it years ago. Catapult. Finally made to go. Parabolic, fighting a stranglehold. Tear me from it, fears were manifold. Terraform. I was in It might be a little while, but maybe we'll realign soon. Made to resign, but find me a little time to. Half euphoric, fixing the ratios. Teleport. wish you so.